Yawqghaq yawqnavluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur lawq, yawqghaq yawqnavluf uqduq tanq ma. Aqyuif aqnyir maernmr cawq deuq-or lawq, iqnan aryamq heu lafkhoer khawf, muiq-eu aryamq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq deuq-anr khawf aqduimaf par narhaq lar kar-eu. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawq-aq aqjeq-anr durlar laer garkawv dawqpaeq taq-awr nae, iqnan Miqyaer-euq dawq-aq aqjeq-anr durlar laer garkawv kawtaeq-anr dawqpaeq taq-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan mirtsaq khoertav Yeqsur Kali nae maeqtaq yaf-euq heu-aq, Miqyaer-euq dawq-aq aqjeq-anr durlar laer aernar, siqyoeq saeq-eu garkawv siqyoeq-anr dur mae jeq. Siqyoeq dur-eu mirnae, teumirnae siqyoeq garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan aqduimaf aryamq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif-anr aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu heu-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 4-anr nae maeqhu paw garkawv heudeuq toeqmaeq naeqtaq-eu mae. Laqtav ghawr garkawv kawv ma aqjox lof-aer aertaq nga laer aernar, siqyoeq saeq-eu garkawv yawjeq majeq laer. Teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr nae mqtav mirkhanq-eu garkawv deuq-anr daeqcaev-awr nae, mirtsaq khoertav aqjox lof-aer ghovsiq ghovshaw nyani, mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaqzaq deuq aqjox-aer ghovsiq ghovshaw nyani garkawv heudeuq maeqnaeq yaf-eu mae. Garkawv heudeuq maeqnaeq mirnae, teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer Jarlif-anr hawlar ma. Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 4-anr nae maeqhu paw, meuq tiq meuq sar-ir tiq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq Yeqsur jawrgar lar-awr, tsawrhaq armaf mafma uiqlar ngae, Yeqsur yawjeq majeq heu khmq maeqnaeq-eu mae. Tiqpov-aq, tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga ir-awr, aqcawq nae bi nawq-euq uqtaf, khoertav zaw-eu aqjir deuq nae bi ghov dzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, khaqlo lo ya-anr ga ir-awr, daeflar maeqlar-eu aer-eu aerkhawf, mirtsaq yawgui mirnae nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan za-anr ga ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-euq mirnae, siqyoeq maqdaef lar nya-a. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga ir-awr, muiqle lovle-euq mirnae, 100 bymr siqle-euq mae. Yeqsur tersar uicuiv yawkhav-aer guv-awr aer-eu, Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq deuq narhaq yawq. Iqnan Yeqsur Kali heu-aq, Yeqsur Kali aqyawf-euq khaqmae-anr nae dovle-euq maqmarni, aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawqdeuq pyeuf-eu mae. Aqyawf khaqmae-anr nae dovle-awr nae, tsawrhaq aqdui tsawrhaqzaq deuq iqnan Yeqsur Kali nae maeqnaeq-eu lof-aer aqjeq-anr durlar laer, Yeqsur Kali caer siqyoeq-anr daeqcaev-awr nae, Miqyaer mirkhanq haeq heulof dur mae de laer, Miqyaer mirkhanq aqjox lof durlar, teumirnae heulof dur mae laer daeqcaev laf-euq mirnae, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar tafle-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani aqjeq mirnae nawr siqyoeq-eu garkawv maqaer, Yeqsur Kali Aqda Miqyaer garkawv maqaer, yawjeq majeq aqjeq mirnae jale laer, aqjox lof ghae la laer dawqtsuif aqjeq aermawf lar laer narhaq-eu mae. Teumirnae khoerngae jawr Yeqsur Kali aqjox lof par aernaeq-eu nga. Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 11-anr nae 15 lafkhoer khoerlof par aernaeq-euq mae. Aqjox lof aernaeq-eu nga. Yawjeq majeq heu khmq-eu dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Siqyoeq-aq Miqyaer-euq dawq mae. Siqyoeq-aq aqjeq-anr aerlar laer nar, siqyoeq-aq Miqyaer-euq dawq-a jeq. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae, teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq kar-eu. Teumirnae siqyoeq-aq Miqyaer-euq dawq mirnae, iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq deuq pyeuf-eu nga laer heugar mawrlar-eu mae lawq. Teumirnae garma-anr ga ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu khawf, naef saqdaq oe-awr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer dawv-anr taq-eu khoergar yurdov ghae gar aer-eu mae. Khoerdeuq dawqtawvluf-anr yurdov ghae-euq mirnae, aqyawfmaf maqjan ni kakhof-eu jeq maqza, maqjan uqtaf kakhof-eu jeq jir maqza jeq, heugar aermawf-a laer aernaeq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Jarlif lafkhoer aqjox lof par aertaq-eu nga. Iqnan khaqlo lo ya-anr ga ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, aqjeq-anr aermawf-eu nga. Aqjox lof aermawf-eu nga, aqjeq-anr daeqcaev taq nga nar, khaqlo lo ya-anr ga ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, laqkhaq tiq caer khageuf-awr, khageuf-eu khawf, duqcir maqtoeq iq nya-eu mirnae, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer jan-awr murjur jur-eu jeq keuvle ngae, coq-ir gar aer-eu mae. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, coq-ir gar aer-eu mae. Khoernae heu-aq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, aqjeq-anr paraer nga hawr laer aernar-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, iqnan siqyoeq arjiv maqjiv lar-eu gar aermawf-eu mae. Mirtsaq khoertav nawr aqjox-aer pyeufle, aqjox lof ghae le laer aer-eu khawf, khoermirnae heulof-aer taq nga. Khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu yagaq ngae, laqkhaq tiq caer khageuf-eu khawf, duqcir maqtoeq iq nya-eu mirnae, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer jan-awr, yawqha-eu lafkhoer khaeqkhav-eu jeq keuvle ngae, coq-ir gar aerkeuv taq-euq mae jeq. Teumirnae aqjox paraer taq-euq nga. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer paraer taq-euq mae. Ngaq-anr jan-eu nuima povpov lavlar ghae-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiqmae lor laer aqjox-aer nga. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima povpov lavlar maqghae tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiqmae de. Teumirnae iqnan guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufnya ni aqduimaf laejae kar-eu. Iqnan nawr ngar maqaer, ngaq-anr jan-eu nuima povpov lavlar maqghae tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae de. Teumirnae aqduimaf khoertav aqgeu jeq keuvle khawf ngeur luf nuima povpov lavlar taq ghae. Iqdan ni yawtaeq taq yawq. Aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu khawf, aqgeu jeq-aq arsiq maqsiq le, arsiq maqjiv lar, jiv lar-eu khawf huiqlar manrlar paw maqjav, huiqlar manrlar maerlar paw maqjav-eu mirnae, aqgeu jeq-aer ya pyeuf-eu nga. Nawq khoertav keuvle ngae khoer-aq aqgeu jeq-a. Tiv yawqhar yawqha khanqlanr-eu mirnae, pyurshuir-anr myawqganq-anr gaq-eu nuima anr-eu mirnae, byawq gha mawr gha-eu nuima, caer gha-eu nuima anr-eu mirnae, heudeuq-anr maqnarkhaq. Iqnan heudeuq-anr aermawf-eu mae. Aqgan gan yar-anr ga-ir-euq laer aer-eu heu-aq, yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf-awr maqluv maqlav nyani lawr, tiqjeq maqjanr nyani, khoerdeuq-anr aermawf-a jeq. Khoerngae zaqlanr deuq-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnavni shaq-eu nga. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 23 lafkhoer aertaq mae de. Teumirnae heu-aq, Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnavni shaq-eu nga jeq. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq heu-aq aqgeu jeq aerkeuv taq nga. Yawqhar yawqha khanqlanr-eu mirnae, yawqha gharduq yawqha taef-aer khanqlanr-eu mirnae, aerkeuv taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkeuv taq-eu mirnae heudeuq-anr buq-ir nyani, iqnan aqduimaf aqjox lof-aer yajanr nmr. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq laer aer-eu heu-aq, aqgeu jeq-aer aerkeuv taq-eu nga laer aernar, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, dawrcoeni ngaeq-eu muiq-eu jaq-eu nuima lafkhoer jeqkhmq taq-awr, arsiq siqle ngae keuvni dawqcoer or coer iqdan ni yawftaeq coer-eu gar aer-eu mae. Iqdan ni yawftaeq coer-eu gar aer-eu mae de. Khoernae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan iqdan ni yawftaeq coer-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Iqdan ni yawftaeq coer-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Heu-aq nawq khoertav aqgeu jeq keuvle khawf ngeur luf-ur. Aqgeu jeq laer aqjox-aer pyeuflar-eu khawf ni-aq, nawr iqdan ni yawftaeq coer, daq coer, or coer-eu mirnae, teumirnae iqdan ni yawftaeq coer-eu heu-aq aqgeu jeq-a. Mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-euq laer aer-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae yawmuir paq narhaq geuf-eu, yawmuir paq narhaq geuf-awr nae, nuima-euq lafkhoer keuvni jir-eu taq-awr ymq geuf ghae gar aerkeuv taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ymq geuf ghae gar aerkeuv taq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan garkawv heu myavkawv-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq mae laer aernaeq laf-eu mirnae, teumirnae iqnan 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer heugar tafler-awr nae aqjox lof paraer taq-eu nga, aqjox toeqmaeq taq-eu nga laer aernar, aqdui-aq laejae laejae-aer gar mr duidui luf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, daefluf-eu Miqyaer-anr aqdui noeqtmq taq-euq ma. Aqyawf-aq tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-awr, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu mae. Teunae iqnan aqduimaf kakhof-eu jeq-anr zanya ni, iqnan aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav aqnawr ngar maqaer, yawdaef daefluf ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawmuir paq narhaq-awr nae aqduimaf yawdaef daef kar-eu laer, iqnan siqyoeq-aq Miqyaer-euq dawqkawq mae. Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu mirnae, nawq ngaq gharduq siqyoeq arnuiv-anr sawrcaev-awr nae nawq-anr ngaq maqaer maeqnaeq laf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf dzawgeuf tav kar-eu. Gaqcawq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav guiqlanq huiqma. Iqnan yawqghaq yawqnavluf mirkhanq doeni jawr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq deuq narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur laer dawqsaq saq ma lawq. Guiqlanq huiqma.